Makanya kenapa ada amal itu, naseng Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge wa in qalla, namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso-esso ibutuhkan. Iya nengka tau ciceng mi nabbere siuleng, ciceng tommi tu malaika mellau doang, maka to mellau doang, uleng pema pesini mellau doang, istirahat sih. Tapi iya ko esso-essoi mapeddi ulu, malaika e mellau doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e, ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh. Ya na subuh tassidekkasi, na subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya je ti dibutuhkangnge mega, paddoangenna mi malaikat. Iya metto mi dibutuhkan mega, Pak. Ya ko to mangaji, naddeperiki malaikat. Massikkiri, naddeperiki malaikat. Massidekkaki, nillau doangengngi malaikat. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaikat. Malaikat itu malah dibutuhkan. To massumbang nillau doangengngi malaikat supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaikat, Pak, illau doangengngi padatta selleng de nipodang. Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakanga, tasempoyanga dalle'na. Malaikat e na millau doangengngi ko Puang Allah Ta'ala. Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود يا رحيم يا ودود برحمتك يا أرحم الراحمين. Yang kami muliakan, kami ta'zimi Akhinal Fadil Mukarram Gurutta selaku pembina majelis zikir beserta seluruh rombongan. Yang kami muliakan, kami ta'zimi Akhinal Fadil, sahabat kami Ustaz Rusmin selaku mursyid tarekat Haqqani Kabupaten Sidenreng Rappang. Yang kami muliakan, kami ta'zimi Bapak Ustaz Sirajuddin selaku Imam Masjid Pancasila Polewali. Yang kami muliakan dan kita hormati bersama Bapak Kapolsek. Iya, Masya Allah. Alhamdulillah, terima kasih banyak, Pak, sudah bersama kami, membersamai sahabat-sahabat dari Bangkit dari Masjid. Masya Allah. Terkhusus sahabat ketua, apa namanya ini? Iya, pejuang yang luar biasa. Alhamdulillah. Sebenarnya tadi saya agak lain mendengar pengaji kampung. Mestinya diganti dengan mujahid Al-Quran. Iya, jangan pakai istilah pengaji dari kampung, tapi ganti nama mujahid Al-Quran. Kalau mujahid Al-Quran adalah pejuang-pejuang yang tidak menunggu bayaran, tapi tetap mengamalkan dan menyiarkan mutiara-mutiara Al-Quran. Jadi pakai, kalau bisa jangan pakai istilah pengaji kampung, tapi pakai mujahid Al-Quran. Insya Allah. Iya. Jadi itu yang seluruh hadirin wal hadirat, terkhusus Bapak Imam. Terima kasih Bapak Imam sudah bersama kita pada pagi menjelang siang. Ini acara pengajian aja ya? Bukan Isra Mi'raj ya? Bukan, ya, pengajian aja, iya. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyarega narekko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pengaji makkeda, "Iya miro appalang ulolongeng polokku murid-muridku," tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba nenang kada jamai tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang dia ajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru, namo de nancaji guru pengaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru e de na malampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de na nappettu appalanna bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala da ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti. Iya. Iyaro tau mallau lisu lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De na macca makkasiwiang. Toh? Magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam 1 tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau laingnge, silessurenna naiya tu tollo mallau lisu lao umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30-40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengngi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makaladda gampang ilolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat kata Nabi. Dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan sholat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunat rawatibna assara'e patang rakaat, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan sholat sunat syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1.000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapake untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mangaji gara-gara iyaro Korang iya berengngero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena, karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidup. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie maka ega ulawenna. Gangka sikku buroncona tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mengumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu, ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makeli cubbu. Rante, makeli cubbu. Anting-anting, makeli cubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya, karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe, isaliweng maneng. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna mani dena isaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya. Makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai, iya ko mateki, bene monri mitu malai. Masa de na bene lakkaitta? Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat yang kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sija'na nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya, tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sija'na nallupaiki te ko to mate, na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau te tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mateki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurusu alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palaki tu. Ko wija-wija irennuang buta ciwaliki. Tau laingnge irennuang de sisa gaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe meka tanaiki akasiagai massiara kuburu, lo siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua mi. Manessai dipahangi agama, apalagi narekko to mate na wija-wija rennuang, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nallupaiki, laikiri lao Juppandang makkuliah, iyami natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago, madisi-disi moki ga tuma, magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya, saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhira. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawa rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroiye, bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa ko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi dara'na nataro, de nengka naparewa ilao bolana. Lettupi bolana nappa takkajenna, kegani barakkue, untung narekko engka wija-wijatta mingerrangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana de niparingerrangiki, takkalupaki. Berpoya-poya di dunia dengan melihat semua model emas engka maneng ni. Pak, wite keadaannya makkoko apa? Makkunrai mabbulaweng namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu tomana pada toko ulawengnge berjalan. Tapi de toko ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Bapak. De tu gaga, iyana tennia idi maccangi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulawa yelli, kendaraan, bola ipakanjaki, tapi mateki de gaga. Nallagai wija-wijai monri di mati calla. Engka ga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iyaro yasengnge wawa to mate, wakkapa'na tau mate e de nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara, mate kammaka baja sangadie na degaga mongkosokanga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma mega mi anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau matoa nyamongkosoki iya mala iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna, makkedai Gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna, salai bawang. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anakna makkeda mego mite, na eko engka gaga jama tu de tu gato de napasalai. Tette engka tau pasalai, namo maga kanja'na. Sangkarunta, ento lo renreng. Narenreng iya runtai, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runtai sibanakna. Makkedai tau koro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tena laisia. Mata nayenreki, namakaro gala. Makkedai to menre pena. Pa nasengi bodo ko de to menre pa to malaleng. Nadapi Sidrap, makkedai to Sidrap, "Ya Allah, tau pagalemuna nyawana, de manana manenna mitai iyaro untae ro makaro kasi tana e." Idi nyara maneng kana kaduai, de managassi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangi anakna kada matana ladde nakko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi Pare-Pare, makkedai to Pare-Pare, Allah tau matoa palemmuna nyawana napallalang anakna nappalena yase, makanya nyawana tudang. Iya. Podangi anakna, ya sale tu pe'na, de to menre sale, menre dua ki sale, iko malala sale, taruni pe iya si malala na iko yase. Nadapi Berru, makkedai tau Berru, Allah, anak-anak padorakana napallalang ambo'na nappalena yase tudang maka nyameng. Degere. Aga ni pigau ko makkiro, de to menre sale, menre dua ki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapaki pale. Ala ko ajuna yule. Iya. De penadapi i Pangkep nakkeda te desse ko katu tau jangan melo lalo. Iya. Makkoa tu ko engka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manuku naleppo to salama aspal. Diji gaga. Itu kan. Dipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka taurusi aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna pade to, tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka warang paratta, maccaki, maccaki itu. Masa mana de tulle wakkapa, wakkapa taccede ini ndak banyak ini, Pak Bu. 1000 rupiah sesso. Iya. Demi kapang ni rulle waja sessoi? Wah, makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja, ko yulle waja isesso 1000 rupiah, nasaba iya tu malaika e padami komputer e. Iyami nillau do ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de nillau do. Iya, makanya kenapa ada amal itu, nasa Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge wa in qalla, namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso-esso ibutuhkan. Iya nengka tau cica mi nabbere siuleng, cica tommi tu malaika mello doang, maka to mello doang, uleng pepa pesini mello doang, istirahat sih. Tapi iya ko esso-essoi mapeddi ulu malaika mello doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e, ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh. Ya na subuh tassidekkasi, na subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya je ti dibutuhkan mega, paddoangenna mi malaikat. Iya metto mi dibutuhkan mega, Pak. Ya ko to mangaji, nadapiriki malaikat, massikkiri, nadapiriki malaikat. Massidekkaki, nillau doangengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika. Malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nillau doangengngi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaika e, Pak, illau doangengngi padatta sella de nipodang. Eh, Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakanga, tasempoyanga dalle'na. Malaika'e na millau doangengngi ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. Jadi paddoangenna mitu malaika, iyanatu ampai bola makanja'e, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanja'e, iyanaritu de' nasalai malaika. Kan masigi. Kan begitu? Iya. Magi WC na yattengi mangaji ko ri lalenna. Na onrong matoto. Nasaba mabelai malaikae, setan yokoro. Jin itu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal habais." Aja na muassikkiro ko tilaleng. De' nillau doang ko malaika. Assuku saliweng, kecuali maringngerangi, de' na marigaga. Tapi yako yattungkai massikkiri aja. Kaya sengnge paringngerang de' na wedding pateddeng. Aja takkeda, "Wai, madosaka, magi anengka massikkirika." De', yako iya pole paringngerangnge, de' na marigaga. Iyami nasala ko tattungkai maringngerang. Wah, makkui lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi yako pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa dianu nasaba iya palingnya paringngerang Puang Allah Ta'ala. Maka natuata pakkapala korangnge ko de' naubba apa ko kuri laleng, madan dia tu mubba. Iya, tau makkapala pakkelongnge naga, kalalo atau makkelong ko WC. Nasakkinro magguru makkelo naseng ko WC, lelleang to onronna magguru. Itu begitu. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanna iyaro onrongnge kan kaminang makanja tu nonri malaika. Nappani je tu namagampang je tu risseng. Makkeda to panrita pahakikie, nanala matoje bicara ilmiah. Makkeda panrita pattasawufu e, magampang matotu risseng agae megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka gangka nalaoi malaeka magampang-gampang tu risseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iya namu gampang cakkaruddu, megae ga tu malaeka ko tu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu to cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi adua lampai baca sigaru di garisinna. Gitu. Itu magai. Ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu, narekko to massikkiri, maderri pakkomu maccennai bilang-bilang na taddenna bawai, ke siagani ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, ya ko majjumai tauwe, ya nenre pakatobba ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappa ni aliwa. Iya. Makko mani abatena toli galullu i matanna, leppa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu? Ko subui. Nasaba malaikat penjaga malam, siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji te takkeda, "Jo watinro-tinro cinampa nappami mangaji, massalawat pi matu, ele pi tapi sedding." Magai, karena itu resonansi malaikat. Kega siwettu na maderriki cakkaruddu, iya ko to tama masigie, nasaba memang masigie nonroi malaikat pammase. Iya na tama masigie tappa kontak je matanna, magi ro pakkandangi ko bola rondangi lettu subuh de na marigaga. Jadi, de na cakkaruddu, iya ko masigie nappai sitengnga jang te massikkiri matinro. Engka lalo tau massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Iya, karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai no makkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de na me matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana to tama tappa macekke pappeneddingnge, tappa melo matinro matae, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, tappa manyamekkininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangka gulungnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makko de je dame matinro matae, bola setang-setangan na iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellengi malaika'e ko tottama bola. Surokaki bere sellengi malaika'e to. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyanatu tutu pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bola. Nasaba nagangguki ko tamai. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Gunana ibere sellengi ti rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina malaikat, wa ala ibadillahi sholihin. Okko ayat itu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Narekko engka ko tama ri bolamu, bere sellengi alemu. Makanya to makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta nasaba aleta mi passalama monri lalenna. Nappa tu makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang kae soleh. Nigero para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu baca. Engka to je tau de nabbere selleng, makkeda bami ko. Aga yaseng. Punnana bola makkeda to menilam, aga tu. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak. Kan iyaro boleh mele masih, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makokkoe to macapa memettona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de tu gagal lette lasa ko tania jipa lette de gagal. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkeda saba mapi na to malasa ko to pole siruntu. Makkeda Nabitta makko memang nasaba jinna jingnge palettekakko. Makkeda saba ide kapa ya Rasulullah. Ina lasae hallette, aga naseng Nabitta. Iyako makkedako lasae lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa. Gitu. Niga napaletteki tau bunga nakennae lasa, makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Iya makkeda Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko ini. Itu kan. Tennia itu ba makkeda pakai salama ma. Namu iya tu lasa tattutu tode to nalawiki. Tapi ya makkokkoe kan ya tungke pasibola ya lewe. Okki lalo laleng kamarae. Apa magi je nangka to makkibua bola kamarae nappa WC okki laleng kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Kan iya ribaca ko tama WC we to? Jadi jingarone ji makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we na ibaca ro nassu jinge lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nawa-nawai ni gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamarae de nitutu, kamalao lisu. Namo kamarae mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro mataku magi na gangguang, aja na nabali bola aja taro-taroi. Idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokko ki laleng kamarae. Jaji aja na tahera ko tuli makalelleangi maruya kan ustaz naturungi pusa tuli baca-baca. Nasa manyama-nyama moje sa disiwenni nangka mekko WC we de nadde. Madde iparuyang kasi massu. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo ka okko miji ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja umpasilempui pintu bolamu, aja ko pintu bola, aja umpasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterru, matterru tu tama kamaramu. Na makkiro, iya matotu nahindari, katu yaseng rumah tu susate. Nasaba magai, iya kajingnge lalengnge matonola. Ka lalengnge matonola. Itu ampai suroki lalo kanan. Itu supaya aja natu silleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa alallahi. Nappa la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Tellu paddoangeng iya tu, Pak Bu. De naciddi. Tellu paddoangeng ipassiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De natassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala willauwi barakka'na onro allinrungakku untuk berserah diri ke Dia. Aja na iko malaleng. Jadi bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonri bertawakkal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarahkanni sininna akkattana allalengetta. Alallahi, komi idi Puangnge. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuko ri pake salama'na Puang Allah Ta'ala. Deha nasisambung iyatu kui bacai. Na tellu iyatu. Itu, yopo idi ijemmu bawa, bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu ingana. Keke mausu nappa nacengari coppo bola. Ini. Nah, saya ko meko jokka ite coppo bola, meko mita mopo ti rewa mopo. De napahangi, yasengngi cukup, de ni cengari icukuki coppo bolae. Ke kasi coppo bolae cukuki, ulue, ajojona irita. Dan dalam ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu ijokka, tak de memang to ulunna tau itu ko meloi majokka. Iya na dega jojona ulunna. Tanra mentu itu. Iyana tu nakkeda coppo bolae, tennia coppo bolamu, tennia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki jojona. Iya ko degaga aja mujokka, abalaya tu. Iyo, pui tuli coppo bola mi cenga, de mulle mite coppo bola, puna toko ri monri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya. Jadi, itu ilmunya. Jadi, tapi ku iya naro paddoangeng na, "Bismillahi tawakkaltu ala Allah." Jadi, tale, "Bismillahi tawakkaltu." Leppang. Jaji tabatamai aleta koro, illau permisi ki ko Puang Allah Ta'ala. Iyana to apa to makkeda, "Bismillahi tawakkaltu." Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi Puang tu. Wakkatta iya, degaga lianna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de umarigaga. Jadi ampai ko loka maccarama mabbalaka. Iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Bapak. Kemudian, yang makkeda kau nak maccaki tua, jadi akkibuaki amala, Pak Bu. Iya makanja ko ciceng mi akkibua na de napaja jala pahalana. Na iya ko kui haddese ucuku-cukuki mega-ega. Yang termasuk amal jariah itu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appalang kaminang malampe pahalana na maega naseng nabitta, tania masigi. Tania. Bukan masjid. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase ina masigi. Magai iya masigi, iya mi nakke appala ko to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make appalangi, wae jenne tappa ko tanai ninung bere-bere, manci passidakkai. Noyo ko ura serri, manci passidakkai. Matterrui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian ninungi tauwe, 40 essona, 40 wenninna, nappa cappu ko wettanna. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yabbeang enno e mancaji appalang toi. Mattemma lokko tana. Itu dire. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakamai cedde, makkeda mabbangun masigi. De, iya mi ko nonroi te massempajang, iya nabongkara te masigi sabarani. Jadi ampe podate kede ko massumbang ko masigi aja na ciddi masigi tasumbang. Pagenne i lima. Aja kan manaruttung itu ro kan kau pappata butuhkan tu. Iya, iya ko ciddi mi tonroi naruttung itu, sabarani kakka manyule kada laba si. De kan? Yo poko tatala ingka korong katokorong katokoro de, makkadaki baranna. Itu kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na ciddi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkeda mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pangka tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalami pegawai syara' talo mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyana tu masigi makke tu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkara. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makin Nabitta bongkar itu supaya rewa ipema napaja sisala. Jadi iya nengka tau mappangewa pegawai sara nalo bangun masigi, suro kada bongkara itu. Ya? Iya, iya. Jadi itu, Pak, memang itu, Pak, itu masigi itu, maega tu setang ko tilalenna. Tania malaikat bawang. Iya. Anu cedde tu mendari apa ngewangi? Iya, anu cedde. Jadi ya masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de na paja jalang ero, nonri massempajang, tapi na maruttunna, sabarani. Ini makkeda man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala. Engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangun bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun siddi masigi, de. Yang penting engka andil tau ko tu, namo semme mi sisa. Engka natama, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu," ibangunkan istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbang ko masigi. Nasaba engka bolata, Pak, pahalana de napaja jalang. Namo de nassempajang. Iya, namo de tassempajang. Tette engka, Pak, bolata, makkeda mennang de nassempajang, de nassempajang, tette engka bolana, de mi natama. Iya. Kan makkedani bangungan, de nakkeda ipatami suruga. Iya, engka bolana tapi de natama. Ina ti ampe poda te, magi ro, ko agamae napasitonre, aqimi sholawat tu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sempajang, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko dega sumbanganna, de to nonroi. Itu. Jaji makkedaka dega nonroi, desa kakana dega onronna, bettuanganna. Iya ko meko engka hotele'mu mabello, assempajakko, mutama, assidekkako, nangka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajingi massadekka na de nassempajang, engka onronna de mi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajin itu ampai macca tu panitia napalalo kotak amal. Namo je de nasiaga taliseri. Penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattengangi nabangun tau e. Langsung semme tabbereng, talia memang ni dalu sak tabawa lokkoro. Pak iya kodi narapa panitia nalengi te kotak, 40 messona nacappu. Iya. Iyo, iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De na mungkin anre panitia ko semmeng. De na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupahan na pengurusu masigi ka. Na iya to ko masigi, Pak, pengurusu na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Kegiasang itu pengurusu engka to gonci pokka. Kegiasang gonci pokka de sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de nengka lupa. Gonci pokka iya tu. Engka to gonci pas, cidi mi bani sanajama aga, mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio, nasai kossele tu, tu de wissengi. Itu, de gaga, iya bawang AC na pessa, aduh, na pura ni mate, bale ni. Ina biasa gonci pas. Tapi engka to tu gonci Inggris. Oh, alena melo mala jamai. Alena mappella, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang cajimang. Oh, alena maneng. Engka tu makko, jadi itu pengurusu masigi engka maneng, engka to tu gonci teddeng, de na kadupa. Jadi, saba nawisseng, Pak, na panitia masigi ka. Iya, ini na magampang tu yurus ya sange masigi de. Iya. Pe makkeda ko de na to makanja to mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de gaga. Tapi matanra matotu. Iya nengka na tau tu okko masigi pasti tuli masussa ko tilalenna. Iya. Tapi iya ko napatuwoi masigi itu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuwoi okko masigi itu manrasa. Jadi tapatuwoi masigi aja tatuo okko masigi. Ya. Iya, sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuwoi masigi e, ibantui. De to mala saro. Iya ko tuo ko masigi e, tuli sappa aja maneng ka sarona. Sisala tu. Iya. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurusu tu, insya Allah engka barakka. Iya. Iya, iya gurukku, Pak Bu, napodangnga. Tana timbunanna bang masigi maddekke ko sandala e, nak mitauka. Iyampai naludu sandala'na ko melo ittama pakaranganna masigi. Mitauka ko diulle pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namake ga tau namo pangatta'na masigi na lettu rewa. Nilai ko mai aga. Iya. Apa okko mappala sandala'na mitau ladde ko maddekke. Makanya massandala pole bolana ku mi olona palla'na masigi nataro. Engka mato sandala'na ilaleng napake, de napalabai massu iya. Onro ladde na matika. Magai. Iyanaro pura riwayat napodang makkeda, engka tau na didi palapa karoba mi nassilikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangngi daging unta, natakkongkai isinna maggoro. Rewe'i lao bolana, dare'na tauwe nola, dare' karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea-nakarea, de' namelegga. Naleppangngi seppi didi palapa karomana, te nassilikeng isi. 500 i tau tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu didi palapa karoma. Maga pai dicappa lokana taiya la bawang. Tollo pasae maccoba lasse mappamulai wirinna rijang lettu wirinna ilota. Nawa-nawai gare. Maega nakenna. Iya, apa kayak nggak kaya? Dena magampang, Pak, Bu. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak, upasangi, tania jo arone, makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena wettunna mappabotting depa narewe, engka senna ko bola de narewe. Bakoro'na biasa yattari de niparewe, taparewe maneng. Taparewei. Aja lalo nengka urusatta de nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna, "Eh, Puang, aja lalo gaga sangkutakku lokko tauwe. Aja to gaga sangkutanna tellekko ria umate." Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Ya ko engka dina yinreng, aga naseng, okko pessori monro singakko. Tau sigilingeng otakna itu. De napahangngi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja. De namungkin tama suruga ko de naselesai. Tapi iya ko alena pinrengengngi di tauwe, de to nawedding tama iya tu tauwe narekko de naselesai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkeda, alena mo minreng, cocok ni iya ko alena minreng, tette de tatama suruga. Apa ipasilolongengngi jolo, nappa ki wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada di makkeda di melliangngi tike, tapi alena makkatenni tike, aga dipigau. Kada aja jo, mulaba lo menjo, na tau iya topa wajareng, iya topa maka tengnga, pekkoni. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, kalau ayat, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya ko engka dita ninreng te, tanniakeng ibu, aja mo tapodangngi. Tanniakeng, eh Puang, iya ko nawaja iyaro inrenna utarimai Puang. Tapi iya ko de nulle waja uhallalakengngi supaya de nahalangi ka matu ko suri monro. Aja mo tapodangngi, ka de ko waja wale ka, de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, he, nak, engka tu yanu minreng diku pura 5 juta na. Iya tu ko nawajai na alamoi, ale ko nawajaki. Tapi iya ko de nawaja, de nulle wajai na ahalalaken. Kasih tahu begitu, supaya de nahalangi ki matu. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui. Apa iyaro naro didi palapa karoma mi yassilikangngi si 500 i tau tertunda tama suruga. Maga je ko tokko bangnge mattajeng, na de gaga cinongeng ko padang mahsyar. Tetto te sitatto-tattona de gaga tudangeng, engka tau nange ko pusa'na, engka to tau dareng mitti ko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lokko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Jadi, itu kuncinya, Pak Bu. Parellu ki matika, ya. Inaro na makkeda ko engka aga-aga, Pak Bu, tapakketta lalo. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Laoki bottingnge, engka gaganna tayala mappabbottingnge bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena de narewa pennewe. Engka biasa natekkoro hajjanu la pennena yanu nataromui. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Pak. Na iya ko de nipikkiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasangi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia anteri. Engka amala ko to cia anteri. Makkedai Nabitta, engka ummakku matu nappai mallalang lokko padang mahsyar nijempu okko malaika atas perintah Allah. Kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Jaji engka tu tau de' nalolai teteangngi siratal mustaqim, de' to nalao antere ko padang mahsyar, de'. Dan itu hadis Nabi. Pak, iyako moparo antere ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, iyako ko barisangnge yolo mallaleng lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangnge monri. Iyako mallaleng lao banre ko 3000 taung. Iyako tau ciddi sappana ko rusunna monro. Pekkoni. Iyanatu ampai aja na to mabela, tau Pangkajenne e nabawang ipasipulung okko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillo pasae tau ciddi sappa na dega nomor HP-na. Degaga. Mattau-taungeng maccenne manganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong accinoang, hanya mencari kehalalan hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai natteang Nabitta ilemma tau e kongka inrenna ko dega tanggung. Magai, nasaba iya kokko ne suri monri liwani rajinna naseng Nabitta. Salama ko mopa lino engka wija-wijanna tanggungi tanggung lalu. Nasaba magi, musessai tu tomatoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangisa tanae. Kato tu magala palette-palette palla. Magala passoloi galunna tau. Maega tu, perlu ki matika. Apalagi nu masalah memang aja ni dibicara. Iya, tajagai ini. Namo jeloki mappangajian makkokko, Bu, madari tongka tu anre harayan, ke biasa mabbagi kue kotak ita yalai dua. Namo iya tu. Na ciddi mi tu halala. Kecuali nale memang panitia kada talani dua, de na marigaga. Iya ku yalai ciddi nappa yassillaka ciddi nappa makkada takkala moi. De tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iya ko haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana, tapi harangi karena prosesna. Iyana yaseng li zatiha. Mabbagi nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu mappettang ati tauwe, namo pole mappangaji de kan ingerra cara manussase, icara maga apa cara makaja aga nasa nasa dessang, aga na dua kotak nala. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalemba isana. Nabissa culena aja takkali cubu. Iya. Iya, matika ki, rewa illau boleh ni panreangan anak-anak deje kami mangkalinga baca. Ipangajari, pangajari tuli mattamussu. Isuro tuli makkeda tuli idi mana. Magai, anu mapatta tamu kotinna. Iya. Tuli engkani anakna doangi cedde ustaz, magi na maka kunru, namo kompresor iwerrukang ile to namainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magi kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula. Sininna anu harangnge tama ko takkale api naraka papaccingi. Aja lalo, Pak, Bu, aja tacapai. Lakkai manrei masussa. Degaga, degaga tennangeng ko rumah tangga. Namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka agaganna te lebbi aralatta aja lalo atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya, 1 juta, tapi to mala dui 5 juta, maka natakkalami wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya engka biasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, pabbura ciddi pa juta nanre, nappa wedding mainga. Iya, engka to tau mancaji honorer mi ko sikolangnge, masemmeng anakna, bodrek si napanreangi namainga. Iya. Magi namega tau sogi, tania pabbura Singapura nanre de nulle madeceng. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana, pabbura rimba nanre mainga si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyana riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Atika ki, aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hakta. Magi maderri tu mega tau makkeda, "Maega je poleanna lakkaiku, tapi de sakadaga welli, de gaga seddi welli." Iya. Magi pe nengka guru honorer ta 300 mi sebbu gajinna siuleng, we, maccicil motoro matoi. Kenroi pole, natutui Puang Allah Ta'ala pengeluarannya sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana rasa mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de sakadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Perlu ki mati kesedaran. Iya. Ko anu masalah ja memeng na. Tahindari memeng. De to nacappu dalle halala na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de nacappu. Nakkapitu maccenne malaika e sapparengngi dalle iya ko de nagaga. Napamengngini docilin metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian lari lokko lekka itu, engka ko tuju lekka itu, wae macakke pada wae sae, betul lokko sulbiae. Berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa. Na de nacappu tu, Pak. Na makkedami, iya tu dalle e, genne'mi na lebbi, de nakurang. De tu gaga tau kurang dallena, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tau ipalebbiang dallena, tau maccae mabbage. Tapi iya ko de namacca mabbage, napalette'i Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ka tau yalengnga sogireng, sisenna de namabessa, lette iya tu sogireng e makkerro'i. Nasaba magai, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappatingerra mabbageangngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangngi malaika'na, "Ini hambaku amanah. Maka serahkan kembali." Makanya engka tu tau laipancing okko Puang Allah Ta'ala, iyale dalle, tapi de napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidekkako, degaga tau kasi-asi nasaba passidekka." Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala, aja naje na Puangnge, bupatie na bawang, ko engka tim sukses na naleddui na de nabbageangngi tappa makkeda aja moling monri tu alena tu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu? Itu te, okko bupati itu, Pak, ko engka pejabat, aga, tim sukses sibawa relawan, de napada tu. Iya mitu toli madeceng tim sukses e. Apa namo ikala punggawana sukses to. Asenna mopa tim sukses. Iya mitu biasa manrasa relawan, paccappui dina degaga nalolong. Senna relawan, sisala tu memang. Kayaknya iya nangka-nangka tim sukses aja mo tamaladda manu. Engka tu palolongenna. Ko makkeda relawan, wah itu. Kemudian, 5 pi menne, saba sitengana 12. Makkuye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de naanteri ko padang mahsyar, nasaba nappai malaleng dijeppu. Siapa itu kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Iya. Jaji tau massumbangnge de nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabitta, orang itu baru berjalan menuju ke padang mahsyar, sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi le yanu, engka onna sibawaki malaleng na tadde bawang. Kegi lo?" Makkeda, "Ada yang mengambilnya." Puang Allah Ta'ala massurong. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu, sapparengngi laleng. Makkeda, "Pekko carana?" Maka moto ga lalenna. Engka pesantren okko kampotta, ada ini kegiatan. Ka de nirisseng matu makkeda niga yaleng. Iya, usahakan engka passidekkata rahasia. Talipongi pimpinan pesantren, talipongi pembina, "Tabe ustaz, engka ga anak yatim, engka ga anak kurang mampu ko tu makkapala Korang." Kada iya engka. Tabe siaga pakkamajana siuleng. Anak-anakku tu makkeda 500 sebbu. Iya pawajareng tapi melo tulung, aja tapodangngi ro nanae makkeda iya wajareng. Aja na tapodangnga asenna, aja to na tapitangnga taunna. Aja to tapodangngi ro nanae makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro nanae, siruntukki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantu. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya, itu orang yang dijemput langsung. Yo, pokokna pasipulung anak yatim, nappa naleng ampallo, nappa ipoto lai balender mopa itu. De na langsung. Iya. Makanya usahakan engka amal rahasia yang orang tidak tahu. Nasaba iyatu ko passidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tau isuro malai. Bisa mui massidekka makkoro. Engka tau millau sumbangan takkeda, "Iya ka gonci gonra diku loni tala." De nulle perreng apa makkedaki dia ko nala maneng ini. Cappu gitu. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Iya. Engka to tu magampang, ko engka gaga yakkatenni na macarepa, nengka tau millau sumbangeng, ko tibani kantokko, labani ko tu siami muala. Iya. Makanya itu aja nih dikere mencari beli maku di nakoti aku tu siame tala. Makkeda, "Weh, maka watangnya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapamessengi dita ko kantotta, iya nalalo cilengengngi tatutu'i matatta, disiagi-siagi tajeppu koro tapatama ko cilengeng aja tita, itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Taala, "Nigi-nigi atakku malenga de nabilangang, nalenga de tu bilangang parewakangngi." Itu janji Allah. Yo, pokoknya getteng na disiratu isoro sipe mettama. Naseng mega ladde. Ya, iya tona buru, iya tona 5000. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu transaksional. Mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ilallah. Sikkiri, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, itu bisa dihitung. Sholat sunnah duha bisa dihitung. Sholat sunnah tahajud bisa dihitung. Sholat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya dengan setiap lafaz. Tapi mesti engka pakkasiwiatta de naleppakengngi lillah. Degaga hitunganna, karena hanya kalbu yang dekat dengan Allah. Itulah yang disebut dengan tafakkur. Magi na yase kedudukanna tafakkoro ini sempajang sunnah. Maki Nabitta sijammi tafakkoro, masaro lebbi ni massempajang sunnah sisebbu rakanna. Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah dan menjadi orang-orang pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada iya makkatenni bilang-bilang tapi maggosip. Macam dia mati bilang-bilang. Karena saya. Iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.